Salmo blashi kevo adrelia. Yehowa nye fia. Anyigba ne tu aseye. Fukpo geɖewo ne kpɔ dzidzɔ. Alilikpo kple tsizi ƒoxlãe. Dzɔdzɔenyenye kple ʋɔnudɔdrɔ̃ nye eƒe fiazikpui ƒe anyinɔ. Dzo le yiyim le eŋgɔ eye wòfia eƒe futɔwo godoo va kpe. Eƒe dzikedzowo klẽ ɖe xexe me. Anyigba kpɔe eye wòlulu. Towo lolo abe anyigba ene le Yehowa ŋkume. Le anyigba blibo la ƒe aƒetɔ ŋkume. Dziƒowo ɖe gbe fã eƒe dzɔdzɔenyenye eye dukɔwo katã kpɔ eƒe ŋutikɔkɔe. Nu ne kpe aklamakpakpe subɔlawo katã. Ame siwo tso alẽgbawo ƒo adegbe, Mawuwo katã nede ta agu nɛ. Zion se eye dzidzɔe. Yuda nyɔnuvi tso aseye le wò ʋɔnudɔdrɔ̃ ta. Yehowa, elabena wò, Yehowa, enye tatɔ le anyigba blibo la dzi. Eɖo kpoŋtɔ ɖe mawuwo katã dzi. Mi ame siwo lɔ̃a Yehowa la, mi lé fu vɔ. Ekpɔa eƒe mawumemewo ƒe luʋɔ ta eye wòɖea wo tsoa ame vɔ̃ɖiwo si me. Kekeli dona na ame dzɔdzɔewo kple dzidzɔ na ame siwo ƒe dzi toa mɔ ɖeka la. Mi ame dzɔdzɔewo, mikpɔ dzidzɔ ɖe Yehowa ŋu eye mikafu eƒe ŋkɔ kɔkɔe la. Amen.